Mushiba Tiliga 1 and 2. Mama ye, mama ye, mama ye. Mama ye, mama ye, mama ye, mama ye. Bula ka a bara ni yɛla ni a lan kana yili ŋɔ. Ka bula ka nyin bɔri ni yɛli ni so gbaaga. Ka a ba ni yɛli ni a zaŋ paɣa na ka o ti bo o taama. A bɛni Victor n ko n-nyɛ paɣa area ŋɔ. O bi yɛn ni n zaŋ paɣa na ka o ti dan ti ma, o yɛn bomi ti ma. N tɛhi man tɔŋ doo n-nyɛ zuɣusuŋ. N Duuma Naawuni sa tim leeda ti ka dari na ka o ti dihi ma nam. Nam maa mi nyɛla dini? O sa zaŋ malaika Mutu zaŋ ti man tɔŋ doo ka n yɛn yahi nyɛvili. Zama n sa kana ka di kama yɛn sabo ŋun shɛm maa a mi zuŋɔ yɛn ŋun yɛn. A ti o kuni na dina ʒe n ni na. Ah nyini bɔɣa ni shɛm maa. Ka bi saha ka kuni na sef. Niŋ ma binkumda wa chaŋ ya gba. Yi banim ni chɛnya ka yi niŋ yi zuɣuri n-chɛbirichɛbiri ka sa kuro tiligi maa. Yi ba yi ba teei dundoli ni ka yi zaŋ tiligi na ti zaŋ n sama la. Ti gbaai saa na ka ti chaŋ. Mama ye, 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 mama ye. Yi puhi tam naa gba maa yin paai duu ti ti fiila. N kanna m ba maa mi ŋun di tɔɣisi ma ka che yɛlimaŋli o saɣim ŋɔ maa di bi luri ti ma. A yɛla na kuya maa ni n ku saɣi ti o ka o taɣi m ba mini m ma ma ka ka kaman ya naan gaafara baɣa m biri. Ni zɛwaya di ni ni nyɛla tundira naa zuɣu maa tundira di bi mi ni tamali paɣaba tundira di diɛmi. Kani ka bɛ zaa sabirim zaŋ baligi mini yi wula tuhiri Dagbamb tɔbu n-labina. Sokam lan yilima ka pala ni gbaai baŋgi chaŋ ti puhi kɔbu. So bi tuhira bɛ viɛnyɛla ka a nya Naawuni yɛn tiligi a. A karimbaani na yɛtɔɣa yoya ni chɛ ka a piri bɛ bibiga. Chama a ni tooi ku n-yuli shee jaa suɣu lihiri na ka sa kuro tiliga. Mushiba Tiliga 1 and 2. Mama ye, mama ye. A kama buka. Yaɣa wula ka yɛn niŋ hali ti tooi yina chana ka doo nya n gba la ni be duu ŋɔ ni tooi nyɛ doo? Di zuɣu ka m bɔra yɛn suhi a ka yɛla ka a lee yɛli m ba ka n ʒii ŋɔ maa m bi yuli a ka yi ti ma soli ka n gba pa yira ka wari n yo. A mi ti yiŋɔ nachimba, ti bi mi ti ni yɛn chɛ a bahi ka bɛ ti ti a tuuta shɛli bahi ti ni. Naa, naa n-deei suhu, ʒiri ka o ŋmani po. Ŋun ka noo ŋma ʒiri? Man ŋma ʒiri pa. Ŋun ŋma ʒiri? Ŋun ŋma ʒiri pa. Zuɣu yili mi a ni yɛn kpi di malila bɔhigu a yi baŋ li ka bɛ zaŋ nam maa ti a, a yi saɣi man ni wuhi a lala bɔhigu maa ka a lee wahi ka bɛ lee labi baŋ a, a saɣiya. N gba mi ni ku biɛhi maa n suhu gbaai ba pam. Di zuɣu hali di saha naan doli ka ti yi. Nyaaŋa m-bɔŋɔ yuli maa tam, to di zuɣu. A di saɣi ni a bom bia maa ka n di zaŋ n ʒim n-ti buɣili maa ka yi nya soli gari ka a bom yaaŋa maa. M paɣa di niŋ lala. A ŋuya a. Yuŋ lan da kana ni a ti ba ma bari. Bɛ bi yɛn naan kpe yabi yi shee ka a yihi ʒim. Dama buɣili maa n-do kpe ha maa ka a yihi ʒim pɔi ka bɛ ti a soli ka a naan kpe. Ti ni di be yiŋa, di di ŋmanila bɛ yɛrimi ka di ŋmanila eh, mɔɣu ŋɔ maa ni malila dabiɛm. Ti mi ni kana wuntaŋ maa ni hali ka yuŋ ti sabigi, man bi nya dabiɛm shɛhira mɔɣu ŋɔ ni. Bee yi so nya dabiɛm shɛhira? Hmm? Ka ni yɛli ka yi so, so bi garigi ma. Soli n gariga ma jɛriŋ ka a yɛli vɔi wuhi ni dabiɛm ka mɔɣu. Bɛ ŋɔ jɛriŋ. Ka lihimi din fo shɛm ni n ti ku kana domin kpɛna zaa ka dabiɛm chee bi baai nyɛ. Nyini n-di lee tu ni m boli jɛrigu dama nyini m-bara. A ma jɛrigu gba mali zaɣ kuɣa kaman ʒia ŋɔ. Nyini n-nyɛ jɛrigu dama ti ni ku kpɛna mɔɣu ŋɔ ni hali ka yuŋ ti sabigi a bi nya dabiɛm shɛhira. Nyini n-naɣ nyɛ jɛrigu ka turi ma jɛrigu. Wula ka a yɛn ti o jɛrigu? A mini ŋun ŋmani jɛrigu. Ka a saɣi nyɛ ŋuna a ni ku be luɣ shɛli polo laa ka a ku be niŋda. Ka n yɛri ka a yu. Nyama, Naawuni yi ka hankali, yi ka hankali. Ti kuli din ʒi ʒi shɛli ŋɔ maa ka daa tɛha bi mali ya. Teemiya ni ti yi yiŋ kanna, bɛ kpahila ti zuɣu ni ka ti kana kpe ŋɔ. Ka ti kana ka yi zaɣ kura ŋɔ ti bi yi ni ku ka tɛha shɛli, shee yi ku ʒe n-tɔɣisiri jɛriŋ jɛriŋ. Ka daa yi bi tila ninkura maa jilima, ka ka ti ku ʒi kpe ŋɔ ku bɔhiri taba, Wula? O ni chɛliya ka ti suhuri ti zuɣusuŋ. Chɛli ba, di yɛn nyɛla a biɛɣu ni yi zaa saŋ ti ni kanna wula ka bɛ yɛli ni tiri ti ŋmɛ naŋgbankpɛma din kpɛma bɔ. To biɛɣu ni yi zaa saŋ di saŋ yɛn nyɛla dabi ti yɛn ti yɛli mɔɣu ni. Naporo! Naporo! Bɔ ka a bara? Bɔ ka a bari kpe? Ka naporo m-bala. Naporo m-bala. Ka naporo m-bala. Ka naporo m-bala. Ka ŋuni m-bala. Naporo m-bala. Ka naporo m-bala. Nimmohi beni. Bɛ nyɛla sara. Eh? Ka chɛ ti nyaŋla bɛ zaɣ yino binyɛra maa. Oi! Na ti yaannim ni bahi zani ti nyaaŋa. Ka ti yaannim ni zani ti nyaaŋa binshɛɣu. Wula? Ti mini a zabira? Aai, m mini ya bi zabira. Ka wula? Man daa bi mi ni ŋ-ŋɔ ka yɔɣu maa be. Man yiri daa mi ni ŋ-ŋɔ ka yɔɣu maa be. Man daa naan ku kpɛna din ni. M! Yɔɣu maa mali dabiɛm pam. Aba! Nyam ti ni diri wahala shɛli. Ninsal ni yɛn be yiŋ o naan tooi di ŋ-ŋɔ wahala? Aa! Pahi suɣulo ka ti bahi tab paai, ka ti yaannim zani ti nyaaŋa ka ti labi kuna. Dim suɣulo. A yɛn ku chɛ ka yi ku ma, n yɛn kulimi. Ai! Tim tooni, a ku tooi lan baŋ soli. N ni baŋ soli. Di yaannim maa bɛn wuhi ma soli ka n kuli. Kpaamiya yi buni. Zamiya! Zaya ni ka n kana. Doya mana. Yaasi bɔɣu yi pɔri mɔɣu ŋɔ ni bɔɣu maa di yɛli kpɛm pam yi bi bɔhi ka kpɛna maa di saambi waɣigu dolila tiŋ du jia yi di bɔhirimi ka yi niŋ kpɛna maa Bɔɣu yi zaŋ ku yi maŋa. M mi din kpalim luɣ shɛli, amaa di chaɣiri muɣisi ya. To amaa bɔɣu yi bɔri mɔɣu ŋɔ ni. Ʒiɛɣu na shee ti ka niŋ maasim paɣasara mini nachimba sokam ʒi niŋ nyaɣasim yeah. Ami ka shailot di chani yino kaman dali toli palli n yuri ni zuŋɔ n yuri ni biɛɣu ni polo to ka bɔhim yo bondalli ah marhaba n ko yuri ŋɔ ka bondalli ah marhaba n ko n ko yuri ŋɔ ka bondalli dali zaa kaman guura yuma ka ʒi zaa kaman suura ni nya ka kuuna ka piɛ ŋmariga ka piɛ ŋmariga ka ti pana ka malayika ka diri maŋ yɛri yɛla ka a mɔtɔ la ya ti pana ka malayika ka malayika ka malayika ka diri maŋ yɛri yɛla ka a mɔtɔ la ya ti pana ka malayika ka malayika ka malayika ka diri maŋ yɛri yɛla ka a mɔtɔ la to ka wuntaŋ som yaale bɔŋɔ bee saam zahanli kan yaale zahandi ŋɔ be ni to ka paɣali dɔɣima bia ŋɔ be galli di shiri nyɛla a viɛlim a yuli jɛli waayo din dee shiri nyɛla a viɛlim ni bɔla jɛli waayo di shiri nyɛla a viɛlim a yuli jɛli waayo din dee shiri nyɛla a viɛlim ni bɔla jɛli waayo to ka wuntaŋ som yaale bɔŋɔ bee saam zahanli kan yaale zahandi ŋɔ be ni to ka paɣali dɔɣima bia ŋɔ be galli di shiri nyɛla a viɛlim a yuli jɛli waayo din dee shiri nyɛla a viɛlim ni bɔla jɛli waayo di shiri nyɛla a viɛlim a yuli jɛli waayo din dee shiri nyɛla a viɛlim ni bɔla jɛli waayo Marsipeya gopiɛlgi parila titi kan yura ka saa ti lurina ka lɛbi chinchini kan pila Marsipeya gopiɛlgi parila titi kan yura ka saa ti lurina ka lɛbi chinchini kan pila bisun kaman nyini kan suura n duuma no timma n shiri ni tooi bɔla viɛli waayo paɣa viɛligi ku shi kom kom nom bɛla bɛla ka nya nom bɛla bɛla ka nya wan bɛla bɛla ka nya wan bɛla bɛla ka nya man daa min taɣari ka kɔhara ni paɣa zɔraba ku tooi ku paama shee ŋɔ shee ŋɔ ka kɛrɛ suma kulu ka lee ti fɔɔli ka lee ti fɔɔli n daa yɛli ya ni kulu ka lee ti fɔɔli n lumi ti viɛli waayo kɛrɛ suma kulu ka lee ti fɔɔli ka lee ti fɔɔli n daa yɛli ya ni kulu ka lee ti fɔɔli n lumi ti viɛli waayo to ka wuntaŋ som yaale bɔŋɔ bee saam zahanli kan yaale zahandi ŋɔ be ni bala to ka paɣali dɔɣima bia ŋɔ be galli di shiri nyɛla a viɛlim a yuli jɛli waayo din dee shiri nyɛla a viɛlim ni bɔla jɛli waayo di shiri nyɛla a viɛlim a yuli jɛli waayo din dee shiri nyɛla a viɛlim ni bɔla jɛli waayo to ka wuntaŋ som yaale bɔŋɔ bee saam zahanli kan yaale zahandi ŋɔ be ni bala to ka paɣali dɔɣima bia ŋɔ be galli di shiri nyɛla a viɛlim a yuli jɛli waayo din dee shiri nyɛla a viɛlim ni bɔla jɛli waayo di shiri nyɛla a viɛlim a yuli jɛli waayo din dee shiri nyɛla a viɛlim ni bɔla jɛli waayo Naa. Sachi. De Dagbaŋ kpam yɛli ni de yɛtɔɣa ka nyɛ puhigu. Di zuɣu de ni kpe a kpɛri shɛli ŋɔ maa n sa dolila yuŋa n nyɛ nyɛri shɛli n gomni di bi niŋ ma nyaɣisim. Din che ka ya yɛn kpɛna ti puhi ka yɛra. Yɛl shɛli ni yɛn yɛli ŋɔ maa a yi zaŋ li vu tiŋa tiŋgbani ŋɔ ni, nyin maŋmaŋ ka m biri ti ya ti ni m-bɔŋɔ ni zaa. Tɔ! Di zuɣu ka n kpe a maa na maa mini lansa ka di ni tu ni di gbaag o, di gbaai ŋun yɛn mali a yi ti ka ŋun yɛn mali a kuli. To di zuɣu n kamina ni n ti yɛl a, yaa boli lansa nti yɛl o ka saɣis o viɛnyɛla. Sachi maa mi kali maa, ka a mi ni do so din yɛn gbaai n-zaŋ ti lansa ŋun nyɛ ŋun ti yɛn ti mali a kuli, doo maa ka gbaŋ na luɣ shɛli polo. M mi ni lansa mi ni wolim birigi kali ŋɔ, sachi a mi ni ti ni m-bɔŋɔ zaa ti kani ban ti ti bi ti yɛri nyini. Di zuɣu sachi. Lihi yɛtɔɣa maa zuɣu boli na sa ti saɣis o ka o baŋ o yi wen birigi kali maa ti kani a gba kani din tahi ma na m-bala. Yɛtɔɣa kam buɣa n-kpɛna ti yɛli ma maa ka chɛ o neema la gomna maa. Ka gbaŋ la luɣ shɛli pahila kali maa ni yɛn gbaai do so maa n-ti Lansa ŋun yɛn nyɛ o dima maa. To o mi ni buɣisi ni ti niŋ fɔŋ li ka o birigi kali maa yɛtɔɣ biɛɣu ni niŋ tiŋgbani ŋɔ ni. O neei ma la gom n ku lahi gbi li ni bɔri bia. Alaafee ka n boli ya maa ka yaa zaŋ lansa pari yina maa domin n dola zom ŋɔ ni ka buɣulan kpɛna ti yɛli ma yɛltɔɣa. Buɣulan mi ni yɛli ma yɛltɔɣa shɛli ka yi maa di ŋmani yɛma pam ni damdibu ŋmani yɛm. O mi yɛlli maa ka di tamla lansa zuɣu maa. Wala na ni ti yɛla a mini lansa m-be duu ka a yɛl o yiŋɔ zali shɛŋa din ʒe yiŋɔ maa o mira ka o niŋ fɔwaɣili n-yiɣisi zaligu maa. Zaligu maa yiɣisibu nyɛla wula? Di ŋumaŋuma yirina saha shɛli ti ni ʒiya ŋɔ, Naawuni yi chɛ ka n di n saɣim tiɣi, lansa yidana yɛn mali n kuli. Yi di n saɣim tiɣi, lansa yidana yɛn nyɛ n gbaŋlana. Amaa buɣila ni yɛli ma yɛtɔɣ shɛli maa ni kpamdi lansa zuɣu ni, ka o ni gbihiri nyari binshɛɣu maa ka di bi niŋ. O ni nyari binshɛɣu maa ka di bi niŋ. Ka chɛ ni yi bi kpahi lansa zuɣu ni, ka buɣila ni gbihiri tuuri binshɛɣu maa yi niŋ. Ti ya ŋɔ zaa kani so nuu bi yɛn yi o mi nyaa mini o niriba di zuɣu ka m boli a na ka chɛ o biɛli ni naa yɛligu ŋɔ. Naa n wumya Lansa a di wum naa ni yɛli shɛm. Naa m bi chɛ o di yɛligu amaa ni lan kpaŋ so yaha. Lansa. Ka chana ka meme ani. Wula wule mo. Wula mi pun ku yɛra yɛltɔɣa shɛli bɛ a gani. Sɔhima n ba sala n bɔla n ti lahi yɛli ma lala yɛltɔɣa. Ma yi ku a yɛ biɛɣu ka o yɛrimi o ni shee yiŋɔ buɣili ŋɔ maa ŋun ti pii doo tim. Ka ŋun so ka a chana ka mɛmɛ a ni polo. Ma nini ni ku neena ya ŋɔ. Ya ŋɔ buɣili ŋɔ na ʒini gbaai doo ti paɣa ka di pala paɣa maa suhu ni yu so. Dinzuɣu o ni boli na ti yɛla yɛltɔɣa shɛli yɛlimaŋli n-nyɛ li. Tɔ amaa gba ku dihi tabili a suhu ni kaman a suhu ni yu so maa ŋun ka buɣili maa ti yɛn pii ta. Amaa zaŋ niŋ a suhu ni ka di tɛhira ma di saha yoli m-bala. Di chɛ ka di muɣis a, ku zaŋ niŋ a suhu ni. A wumya? Dama n ku bela ya ŋɔ ka buɣili maa di gbaagi ti ya ŋɔ lan ti a ma. N daa pɔri zaa yoli maa, amaa ti daa wumdi ka bɛ yɛli ni kaman a ma gba suhu daa yuumi din daa chɛ ka buɣili maa gbaagi a gba. Dinzuɣu di chɛ ka di muɣis a. A wumya? Ka m mi ku yɛli a ni a wumya, ka lee ku dihi tabili a suhu ni kaman a gba suhu ni bɔri shɛli maa dini n-nyɛ li. A wumya? Lala a diri tabili ni ya ŋɔ bɔɣa ŋɔ din piiga tim. Man ya yaa di chɛ ka di muɣis a. Ku dihi tabili a suhu ni kaman a suhu ni bɔri shɛli maa din nyɛ li. A wumya? N na yɛn yihila kpaambi ŋɔ na, dinzuɣu ku wum di ni chɛ ka ya maa. A wumya? Zuŋɔ a daŋ ma kani. Mali bi yɛra a yi ko saɣila o o kana ti zaŋ o fabila zaŋ sɔŋa ni o ku tooi piigi o suhuyubu ka o naɣila kali n-gbaagi o ka a yi o ni kali maa din tooi ni ka kali maa yɛn ti gbaagi n-gbaai na o suhu ni bɔri so maa ŋun na mi yɛla ni ŋun na mi yɛla ni ka to n nyɛla baɣ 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 n dari ti tarima n je vuri n nyɛla n tarima n bi bɔri yɛtɔɣa ni zaŋ yɛtɔɣ shɛli ti m bala. Naawuni tahi saa maa. Ti mi ni lan tooi pa maa yom tahi pa. Gafara. Gafara. Eh. Amara. A bi ʒini kuɣa. Aturi. Na, na tuma. Na. Na, na yɔn pe. Alaafee. Ama bihi. Eh, bɔm bɔm. Gafara. N ba ka lansaba. Lansa. O bi kana yasa. Ayi, o bi kana. Tuma boli boli mi je ma mi la sani ka o kana. O bi yɛn niŋ chani shɛli. O yi kana biɛɣu ŋɔ lee man bi mi o ka yɛn dolisi ma ti yɛn niŋ. Man ko yɛn waa sani ka o be maa. Maraani, ka lansa zuɣu n-dii tahi ma na. Lansa shiri n-tooi bi kana n sani. M ma a nya lansa, o chanimi doli mali bi yɛra ka o mini o yurilim ka di mali yaa pam ka biɛla. Dinzuɣu m ma. Kula yili ŋɔ lansa. Naawuni zuɣu ŋuna. Ka o chani dolisi o. Man yɛli mi je. Biɛɣu kam di ni nyɛ n yɛltɔɣa ka n zaŋ li ti o ka o zaɣisi. Lansa mi ni dol o maa, m ma, a yi bi yɛli lansa, o ti ni ti zaŋ o maŋa n-zaŋ ti. Kai! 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 N zaŋ o maŋ zaŋ ti ŋuni? Lala mali bi yɛri maa ka lansa zaŋ o maŋ tu. Oi, lansa ku tooi niŋ lala. Lansa ku tooi niŋ lala. Lansa mi ni ya ŋɔ buɣa yɛn piigi o yidana. Lansa mi ni bi piigi o ka o pa o bi pali yɛlli m-bala. Ka o ti zaŋ o maŋ ni o ti tuhi o ka buɣili maa yi ti bi piigi o ti o. Oi, di ti lan yɛli lala. Lansa ku tooi mi doo m-pahila buɣa maa ni piigi o so ti o. Ni ʒiya ŋɔ, dini n-nyɛ ma ka n ʒiya maa. Buɣa maa n-daa pii ma ti lansa ba ka m pali ka duhi o. Di zuɣu kai ti tɛhiri lala ŋuna, amaa ni yihi o puuni, a wumya, ni yihi o lansa mali bi yɛri puuni. A wumya bee o? Amaa m ma, n yɛn sɔŋ a mi di ti ni yɛl o ni mani n-yɛla lala yɛtɔɣa maa. To, ka chɛ ma ni ku yɛn yɛl o mi, a zoya ka zaŋ yɛli ma, o mi ku ŋma ma ʒiri. Lala ka man di ku yɛn yɛl o. To amaa n yɛli ni di chɛ ka o baŋ ni nyini n-yɛli ma maa, n ku yɛl o. Ka a lee kpaŋsir o ni yɛlimaŋli yɛlibu. A wumya bee o? Kpaŋsim o ni yɛlimaŋli yɛlibu. To, to, ka o yiŋnima n-na Lasa, a shiri chimchim ti saɣim maa maŋa. Tiŋgbana ŋɔ deei li. Chɛ ka a niŋ lala. Bin gaŋ ŋɔ maa, a bo ti a n-ti ma pam yili ŋɔ dundɔŋ ŋɔ ni. Man ku chɛ ka nir ku mi bini ŋɔ nyɛla ŋ-ŋɔ ka yɛn ni pa lala n-nyɛ li. Di a zaŋ kpa, di zaŋ kpa. N yɛla maa bi yɛn ni a zaŋ kpa. Kamniche! Amaraba. Amaraba. Kamara kan sa ti an. Ka amaraba shɛli n-nyɛli a ba Kamniche. Nyɛvili. Timtaani ka bɔɣa lahi bɔri kpe eh? Nasara ŋuni n-tira Balima ti deeya kom mi. Di zuɣu ka n tooi kom maa na maa, ka chɛ n-ŋɔ konyuri gbahiya.